pagi teman-temanku semua. Hari ini saya lagi ada di Jalan Bangka. Posisinya dari arah Center Point, Veteran, Jalan Veteran belok kiri. Langsung jumpa ada nih. Ciklin. Ciklin. Biasa yang lebih sering dipesan apa? Balado. Oke, kasih balado satu. Balado satu. Mau yang biasa atau yang besar? Yang biasa 15.000, yang besar 20.000. Kasih yang besar aja. Yang besar aja. Iya. Ada diskon ya. Iya. Ini menunya. Big balado ini. Toppingnya sih kita ada BBQ, mayones, sama saus cheese. Oh. Mozzarella juga ada. Mas saya mau jalan nanti di atasnya lagi gitu. Iya, mozzarella kan pakai mozzarella atasnya nanti pas kita aduk di bawah. Oke. Oh, bisa juga ada ya. Pakai makanan ini saya harus banyak rasa. Iya, betul. Buka dari jam berapa, Kak? Kita jam 9 sudah masuk. Jam 9. Nah, cuma kan beres-beres semuanya jam 10. Oh, oke. Bukanya sampai jam. Jam 8. Kalau topping dia tambah harga lagi. Iya, kalau ada Nah. topping tambah harga 4.000. Oh, topping kena harga 4.000 lagi ya. Kayak BBQ, cheese saus, mayones. Hmm. Kalau mozzarella yang agak besar. Mozzarella 10. Nah, kalau mozzarella yang besar 2,7. Oh, berarti kalau saya ini tambah mozzarella jadinya 28. Iya, Oke, bikin aja. mozzarella. Tambah mozzarella. Dia kalau yang besar dapat takaran berapa banyak, Kak? 1,6 ya. Kalau yang kecil? 1,2. Oh, 1,2 gitu ya. Nah, ini ditimbang nih. Timbang dulu. Nah, ini mozzarellanya. Berarti kisaran harganya 15 sampai sekitar 28 lah ya, Mbak. Wah, banyak loh nih. Nggak pelit loh kakak ini. Masa mau betul Ya, kan sesuai. mana tahu ya kan. Nah, namanya Cinlin ya, Kak. Ayam goreng. Nah, wah ini, banyak nih. Wah, jumbo loh ini ya kan, Kak. Iya. Ini yang porsi jumbonya. Wah, Nah, kita pakai. kenyang nih. Oke. Bahan-bahannya semua alami ya, Kak ya. Alami, Nah. alhamdulillah semuanya alami. Kenyang nih satu porsi nih. Kalau yang ukuran apa jumbo. Ya, kalau kan besar cukup lah. Membuat perut kenyang. Penasaran pun hilang. Iya. Guntingnya jumbo juga, Kak? Enggak kan? Yang penting ini jumbo loh. Yang ukuran besar juga yang Wah. diambil. Oh, baru nanti atasnya ditaruh bumbu balado gitu. Wah, Macam itu. sedap. Ya kalau memang mau pakai bumbu lagi pakai bumbu. Kalau yang mau gini ya begini. Tergantung seleranya aja. Kita tawarin. Oke.
Ini dia cinlinnya. Iya. Banyak. Udah jalan berapa lama? Udah mau jalan 2 bulan. Oh, ini yang dipesan apa kak? Balado. Balado. Orang banyak yang balado. Pedasnya mungkin ya. Pedas-pedas manis. Oh. Kalau dia yang extra hot, Extra hot dia pedas. oh pedas cabai gitu. Iya, pedas cabai. Tapi itu mah enak. Gitu. Kalau dia sedikit itu kan penasaran rasanya. Nah, aku sih doyan yang pedas-pedas juga. Campur juga bisa, balado sama extra hot. Oh, campur rasa bisa juga lah ya. Semua bisa lah. Airnya di bawah masih kedinginan lagi. Kena lah dia semua. Mau dingin panas kena semua lah dia. Pokoknya yang paling menderita ayam lah. Timbang lagi ini yang untuk ukurannya kecil ini, ini ukuran biasa. Masukin ke kotak. Black pepper ya, black pepper extra hot ya. Wah ini tambah meledak ya gila. Tak apa. Enak karena kan dari namanya kalau ayam dicampuri apa aja enak ya kan. Wah itu dia, itu cabenya. Asalkan tahan aja ya kan kak. Tahan perutnya. Ya jagung. Tuh ayamnya, potongannya besar-besar tuh. Media cinlinnya, ya banyak. Nah, besar ukurannya mozzarella. Gak pelit loh, mozzarellanya banyak. Ada extra hot, berarti pedas lah ya, pedas. Balado, seaweed, black pepper, jagung manis. Extra toppingnya bisa barbecue, cheese sauce, mozzarella, sama mayonnaise. Ini yang lada hitam tambah extra hot. Ini yang jagung tambah rumput laut.